Yuvan Bijadhar, bonjour. Bonjour. Mersi ou'nn aksepte reponn bann kestion Inside News. C'est un plaisir, merci à l'invitation. Yuvan, ou finn enn instigater e enn des leaders du groupe Anfors Moris. Ou kapav rakont nou, explik nou enn kou, c'est quoi ce mouvement ? Alors, le mouvement Anfors Moris, c'est un mouvement ki anvi met beaucoup plus de bann standards dan nou bann fason de fer les choses. Parski kouma mo'nn viv a letranze, mo'nn viv a Moris, mo'nn retourn Moris an 2017, mo'nn trouve ki nou ena boukou zafer ki nou bizin sanze dan nou pei. E nou bizin kapav donn sa zenes la enn ankadreman pou kouma kapav fer les choses. Que ça soit dans la gestion d'une bann façon de gérer le pays, que ça soit l'économie, que ça soit la finance, que ça soit kouma nou konport nou dan la société, que ça soit l'environnement ou même la mer. Donc, le groupe Anfors inn vinn de l'avant avek bann lide ke kouma nou kapav transform nou pei diferaman e gagn enn Moris ki anvi bouz de l'avant. Parski tro souvan, bann Morisien, zot pa anvi bouze, zot ena enn stagnasion politik, ena bann intere, ena tou zafer politize, swa ou siport sa misie la ou sa misie la. Nou, nou le sanz sa. Nou le enn Moris ki kapav pran bann tematik, kouma sanzman klimatik, kouma lamer, kouma losean, lagrikiltir, peser, et cetera, e vinn de l'avant avek enn vre proze de sosiete. Si nou koz enn tipe lanvironnman, ou ena enn long experyans an lanvironnman, ou'nn travay Nations Unies, ou ti baze a New York pandan kelke zane. Ki bann problem anvironnmantal ki ou'nn rankontre a Moris? E ki bann solision ki ou aporte sa bann problem la? Dabor, mo'nn trouve ki Moris, pandan tro lontan, inn sey vinn enn ti Singapour. Nou'nn sey tro imit bann lezot pei. Nou bizin aret sa. Nou bien bizin trouv nou prop semin de devlopman. E kouma ti a Labank Mondial, nou'nn trouve bann erer ki bann pei fer kan zot sey vinn parey kouma lezot pei. Nou bizin anpes sa. Nou otantisite morisien bizin reste. Nou kiltir morisien bizin bien o sant nou devlopman. Nou bien bizin osi gete ki bann experyans nou kapav raporte a Moris. Mwa, mo'nn trouve, par exanp, ki Moris li ase sal kouma enn pei. E pa ena okenn rezon ki fer Moris bizin kontign res sal. Donk, mo apresie ki ena enn kanpagn ki le gouvernman morisien inn met de l'avant, Moris nou zoli pei, kot nou kapav netway nou pei. Tou dimoun bizin angaze ladan. Nou bizin angaze pou gete kifer nou pe ena tou bann dese kot nou ena, nou pa pe kapav triye. Pena bann incentives, donk bann diferan fason ek bann avantaz de fer di resiklaz. Setadir, si ou amenn enn boutey, ou pou gagn enn ti lamone. Nou bizin kapav met tou bann exanp, par exanp, an Suède, si ou amenn bann boutey plastik, ou gagn enn tiket sinema. Dan Lindonezi osi, ou kapav gagn enn tiket bis. Donk, nou bizin gete enn kout kouma nou kapav zwe inpe lor lespri morisien pou ki li kapav bouze. Nou pa kapav res touzour enn mantalite de dodo, kot setadir nou res trankil, nou pa sanz lesoz. Donk, le resiklaz li tre inportan pou ki enn Moris dan lefitir kapav kontign prodwir diferaman e osi triaz e ki osi kontign bouz bann plastik dan bann lezot biznes. Nou kapav fer, par exanp, pran plastik resikle e fer bann latab, fer bann diferan artik pou lakaz, et cetera. Nou bizin kapav servi bann, nou bisiklet, par exanp. Mwa, mo ador fer labisiklet. Mo ti anvi trouve enn Moris ki bann Morisien kapav, ena bann lane spesifik, dedie, pou ki dimoun kapav servi bann bisiklet. Petet bisiklet elektrik osi. Donk, o nivo mondial, Moris li pa polie boukou. So, se neglizib, li pa konpare a Lasinn, Lind ou Lezetazini, me nou pou vinn enn de bann pli gran viktim di sanzman klimatik. Setadir ki bann siklonn, bann erozion, bann lamer pou vinn pli pre ar nou terin, bann peser pa pou ena lavenir. Amwin ki nou ena bann gro bato ki nou al dan bann ban, tousa. Me nou pou trouve ki bann terin pou koumans disparet. Nou trouv sa Togo, par exanp. Bann pei kot bann indistri kapav disparet o zour landime, parski ena erozion. Resaman, nou trouv sa foto, sa ours poler la, pre de Larisi, pre de Antartik, kot linn bizin sove, parski nepli ena sa glasie la, inn melt, it melted. E nou bizin anpes sa, parski Moris osi, nou bann biodiversite pou disparet, pou ena plis maladi, akoz di sanzman klimatik osi. E mo panse ki, dan lefitir, nou pou bizin kapav enn vre kiltir de enn Moris ki prop, kot tou dimoun netwaye, kot tou dimoun al zet so bann prop dese. Nou pa bizin atann ki bann servis vinn pran sa pou nou. Nou bizin kapav ed zot, kot Morisien la osi, si ena enn plas dedie, pran so bann dese, al zete. Ek si ou polie, ou takse, ou bizin ena lamann pou Morisien. Nou pa pou kapav enn sosiete de konplezans, kot tou dimoun ki anvi fim sigaret, zete, zet dan lamer. Sa, se enn bann pli gro problem pou losean osi. Ek bann gro bann gro konpagni, bann gro indistri ki pe polie, zot pou bizin kapav pey enn tax. Nou pou bizin fer sa. Kouma ou panse ki si ou zete, ou peye, sa pou ed lanatir pou rezenere? Bon, lor kestion de peyman, li vre ki bann dimoun pa kontan peye. Ek mo kone ti met bann polis anvironnmantal, mo pa kone kot zot ete zordi, zame mo'nn zwenn enn polisie de lanvironnman. Me nou pou bizin ena sa. Nou pou bizin ena bann polisie de minisipal osi. Bann dimoun ki pa pou triye dan lefitir, ki pa pou sey fer resiklaz, pou bizin ena enn lamann pou sa. Ek li pou vini. Mo panse li pou bizin vini parski se la kot nou kapav osi swa zener inpe bann finansman pou ki sa rerant dan nou bann lekonomi. Nou pou bizin kapav takse bann touris osi enn tipe kas, parski sa pou kapav rerant dan lekonomi. Par exanp, Costa Rica, bann lezot pei, zot met boukou larzan dan zot natir. Le tourism, par exanp, kifer li pa pe vinn Moris? Parski li kone, kelkepar, Moris, li inpe sal. Kelkepar, li pa secure, li pa sekirize, ena bann problem de law and order, ena ladrog, ena inpe bann violans. Boukou bann madam, tousa, gagn viole, bann Morisienn ek bann etranzer. Nou pou bizin, dan nou latet, dan le Morisien mem, nou panse, li pou bizin sanze, li pou bizin get lanatir diferaman. Setadir, li pa pou kapav polie partou, li pa pou gagn drwa polie. Nou pou anpes li polie. Ek sa, li pou vini ek bann nouvo zenerasion, mo panse osi, ki pou santi zot boukou plis konserne par zot lanvironnman. Parski, enn fwa mo al Grand Bassin, par exanp, enn lie sakre, ek mo trouv sa inakseptab. Mo trouv sa dezolan. Mo trouv sa enn laont ki nou pran nou bann lie sakre pou bann poubel. Nou bizin kapav get nou dan lamirwar toulezour, dir, eski nou kapav fer mie? Eski nou kapav zet sa trash la kot nou bizin zete? E mo panse ki, kelkepar, wi, sa kanpagn Moris enn zoli pei, enn bon lide ki nou Premie Minis mete, nou pou bizin sa. Nou pou bizin kontign sa dan sa gouvernman la, prosin gouvernman, toultan. Pa zis pou enn bidze, me sa bizin rant dan nou latet. Nou bizin rant dan nou leker. Nou bizin konpran ki lanatir, sa form parti de nou destin, nou pei. E lamer, sa se enn lot kestion ki mo enn gran pasione de lamer. Nou pou bien bizin pran swin nou bann lagon. Nou bizin pran swin nou bann dimoun ki pran swin nou bann lagon osi. Ke se swa nou bann peser, ke se swa bann dimoun ki travay dan bann lotel, ke se swa bann ti artefacts ki pe fer bann ti prodwi, ki pe vande tousa, ki pe sey fer enn ti tras toulezour. Donk, bann lide di gouvernman, li bon, li pa ase. Nou pou bizin kapav get bann linvestisman ki vinn dan sa bann sekter la. Ek mo panse ki bizin montre enn priorite. Kot nou pou met nou priorite? Nou bizin konn nou bann batay. Nou bizin kone kot nou pou al lager, lor ki front. Nou pou bizin osi gete eski bann dimoun konpetan ki pou kapav, e ki pa zis konpetan, me ki ena talan, ki ena lakreativite, ki ena linspirasion, ki ena lavolonte pou al de lavan. E mo panse se sa Moris la ki nou group Anfors anvi travay. E pou dimoun, bien evidaman, zot skeptik, zot sinik, zot anbete, zot ankoler, zot pa le bouz lesoz. Nou bizin sanz sa. Parski nou enn sel pei, pena enn deziem planet, nou enn sel lil Moris, e boukou dant nou pe kit Moris, pa anvi retourne. Mwa, mo le ki bann Morisien aletranze, zot donn enn koudme, zot revinn Moris, pou seki kapav retourne, ki bann incentives vini, pou ki nou kapav revinn Moris, rebatir nou pei, e ki nou met lekonomi ver ek lekonomi ble ansam. Parski pa pou ena okenn ekonomi ble si nou pa tret nou fason prodwir, nou fason manze, nou fason resikle, nou fason de reget nou lespas, de teritwar de later e de lamer. Tre souvan, mo panse bann dimoun pou dir ou, pa fer sa, pa fer isi, fer li koumsa. E pa forseman zot kone ki ou pe rod fer. E nou pou bizin kapav krwar dan noumem. Nou bizin krwar dan sa Moris pli prop, dan pli zoli Moris. Nou bizin krwar ladan premierman. Si nou pa krwar ladan, li pou difisil. Ek mo panse, boukou dimoun inn vinn tro sinik parski zot dir, "Be, nou les li koumsa. Li malsin, me nou les li koumsa. Dimoun pe mor lor larout, nou les li koumsa. Ena bann lisien eran, me nou les zot koumsa." Donk, nou pou bizin bann fors viv a tou nivo. Nou pou bizin bann zenn mobilize partou dan pei, netway nou pei. Nou pou bizin kapav pran bann desizion par noumem, pa atann politisien. Sa se pli gran erer ou kapav fer. Ou bizin kapav al de lavan. Pran bann desizion. Koumanse ar ou bann kominote, ou bann vwazin, bann lari. Koumanse netwaye. Koumans met bann standards, bann metrics, bann KPIs, kot ou dir, eski nou fer enn progre la? 6 mwa de sela. Apartir 6 mwa, nou get enn kout alanver. Eski nou fer enn progre? Kifer nou pa pe kapav fer progre la? Donk, mwa, mo mesaz, se nou al delavan, nou pa atann, nou remet Moris dan le map internasional, nou revinn letwal e lakle de Losean Indien.